Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Merkredi le 24 Novanm. Nou vwar bann gran tit pour konmanse. Sa de sispe ki ti ganny arete yer dan sa ka 50 milyon dolar in pas ankour ozordi. Enn in ganny large lo kosyon e lot pe rimann ziska zour zot pou retourn ankour le 3 Desanm. Dirizan United Seychelles i dir parti tre soulaze ki finalman lanket lo sa ki in apel skandal 50 milyon dolar Ameriken pe ganny konplete e in demann Komisyon Antikoripsyon e Zidisyer pour tret sa lanket dan latransparans e lendepandans. Lapolis in rikord en senkyenm ka aksidan fatal pour sa lannen. Sa aksidan in ariv lo pon semen ki zwenn Perseverance avek Anse Etoile tar bomaten. Direkter Zeneral pour Devlopman Rezyonal Labank Devlopman Afriken pour rezyon Les Lafrik i dir i byen satisfe avek progre ki'n annan pour agrandi danm La Gogue, lefet ki se sa labank ki'n donn finansman prensipal pour sa proze. Nou vwar bilten an detay aprezan. Sa de sispe, en zonm ek en madanm ki ti de o zofisye dan gouvernman an 2002, in pas ankour apre ki zot ti ganny arete yer apremidi dan ka sa 50 milyon dolar ki Komisyon Antikoripsyon pe fer lanket ladan. Enn ti en ansyen zofisye sinyor dan Minister Finans e in ganny large lo en kosyon 50 000 roupi, e sa lot o zofisye in ganny rimann. Toulede sispe i sipoze repas ankour le 3 Desanm, zour ki sa trwa lezot sispe ki'n deza ganny arete dan sa ka pou osi repas ankour. E nou pou ganny plis detay lo sa enn size en pti pe pli tar dan bilten. E touzour an relasyon avek sa enn size, dirizan United Seychelles i dir ki parti i soulaze ki finalman lanket lo 50 milyon dolar Ameriken ki Sesel ti ganny kado an 2002 e ki swivan alegasyon in disparet pe ganny fer. I pe demann Komisyon Antikoripsyon e Zidisyer pour tret sa lanket dan latransparans e lendepandans. Dokter Patrick Herminie i demande ki sa ka i ganny rezoud pour ki pei i bouz lo en lot size ekonomik. Nou tre soulaze ki finalman sa envestigasyon pe ganny konplete apre bokou lannen ki sa saga 50 milyon dolar Ameriken ti'n ganny servi konman en propagann politik. E nou swe sepandan ki sa envestigasyon i enn ki endepandan e transparan avek bi pour anmenn en lafen avek sa skandal. La nou le fer ACCS e Zidisyer rapel ki zot endepandan e i enportan ki zot kapab fer zot travay san okenn enterferans politik e ki tou dimoun, san eksepsyon, ki enplike dan sa zafer i ganny en zizman zis. Nou deklarasyon i pe montre ki United Seychelles i siport bann aksyon par bann antite endepandan e vi ki partou zot in sey enplik United Seychelles dan tou sa bann skandal, nou le fer kler ki United Seychelles i pa involve konman en parti politik dan sa skandal. Sa bann dimoun, so far, napa personn ki'n en manm United Seychelles, ki swa en manm ordiner ouswa lo son komite egzekitif nasyonal. Parti United Seychelles i pe ganny akize, en parti ki petet zot in toler en pe sa bann keksoz akoz zot pa'n met lanmen lo la ase vit. Me se zisteman akoz nou'n fer sa deklarasyon pour montre ki United Seychelles, anba mon direksyon, i pa enplike ditou dan sa bann zafer e definitivman pa pou toler bann keksoz parey ki, si korek, pa oubliye ki annan en ongoing investigation. Alor nou pa kapab pas zizman avan ki ziz. E baze lo sa ki ziz i dir, then nou ava pran en pozisyon. E apre nouvel enternasyonal, nou pou pas en pti pe pli long sa interview ki dirizan parti United Seychelles, Dokter Herminie, ti fer avek lapres bomaten. Nou bouz lo en lot size aprezan. Lapolis in rikord en senkyenm ka aksidan fatal pour sa lannen. Sa aksidan in ariv lo pon semen ki zwenn Perseverance avek Anse Etoile tar bomaten. Viktim, en zonm Endyen aze 34 an, ti lo en moter ki'n perdi son lavi. Dapre lapolis, i ti pe fer direksyon Anse Etoile e se ler i ti pe overtake en loto ki ti tap avek en pick-up ki ti pe al ver Perseverance. Sa zonm, en anplwaye biro anti-narkotik dan lapolis, ti ganny sertifye mor sir plas, swivan bann blesir grav dan latet e lezot parti son lekor. Sa i fer dezyenm ka aksidan fatal ki enkli en moter ouswa scooter pour sa lannen. Direkter pour Devlopman Rezyonal Labank Devlopman Afriken pour rezyon Les Lafrik, i dir ki byen satisfe avek progre ki'n annan pour agrandi Danm La Goque, lefet ki se sa labank ki'n donn finansman prensipal pour sa proze. Bomaten i ti fer en vizit lo teren pour vwar pour li menm travay ki'n ganny fer. I ti akonpannyen par bann zofisye PUC e bann kontrakter Sinwan ki pe fer proze. Direkter Zeneral pour Devlopman Rezyonal Labank Devlopman Afriken, Nnenna Nwabufo, ti konmans son vizit kot Danm La Gogue, kot bann responsab PUC e kontrakter Sinwan, sorti kot lakonpannyen Sinohydro, ti toudabor met li azour lo progre sa proze. Pour le moman, laplipar gro travay in konplete e sa ki reste i zis travay adisyonnel pour fer sir ki otan posib delo i reste dan danm e pa sorti, e danm li menm i ganny byen ranforsi. Parey la kot nou ete lo South Saddle Dam, nou pe focus plis louvraz la. And then once la i konplete, nou pou bouz lo right abutment kot nou pe al fer nou piling works. And then from there, i reste zis a few minor works kot nou fini konplet nou permanent road. Nou fini fer nou embankment filling ki pending pour nou konplet sa piling works. And then proze pou fini li menm. Travay konstriksyon lo Danm La Gogue ti konmans an 2018 e aprezan preski 97% konplete. An Me 2015, Labank Devlopman Afriken ti donn en loan 20.6 milyon dolar pour sa proze. Anba sa proze, nivo danm pou ogmante par 6 met, ki pou fer li posib pour azout ankor 600 000 met kib delo, lefet ki pou 45 met fonder. Sa kapasite stokaz i pou 60% an plis ki nivo danm avan ki travay ti fer. Sa danm ti konstri an 1976. Dernyen fwa ki Madanm Nwabufo ti vizit sa danm pour vwar progre travay ti an Mars lannen pase. I dir ki depi sa letan in remarke ki en kantite louvraz in fer pour moderniz sa fasilite. Like where we are standing today, when we came last year, we couldn't have come here. Even the road was blocked, it wasn't accessible. So we are very impressed by the work that needs to be done. Over 90% of the work has been done, but you know, normally you may say what is left is small, but those finishing touches are very, very important because this type of work, as you do, you evaluate what has been done, you make sure that it's strong enough, it can do the work, and sometimes there's a need to reinforce what has been done, and that has happened on this work. So we are glad to see the development, and I'm sure we would have seen much more development if COVID hadn't resulted in slow work. There was the part of the shutdown for about a month or two, but most importantly, everybody knows that there was a time that you couldn't import the supplies that you needed. But we are happy that things are back on track and things are moving on. Travay lo Danm La Gogue ekspekte konplete lafen lannen prosenn. Lasanble Nasyonal in repran son sesyon pour kontinyasyon travay lo bidze ki'n ganny propoze pour 2022. Ozordi Lasanble in antre dan staz komite kot zot pou regard bidze pour sa kantite enn par enn. An premye ti bidze propoze pour Lofis Prezidan ki pour lannen 2022 i reprezant en logmantasyon 11 milyon roupi konpare avek lannen 2021 ki ti 65.2 milyon roupi, me ki selman 60.2 milyon roupi pe ekspekte ganny depanse. Vis Prezidan Ahmed Afif ti donn Lasanble Nasyonal detay lo sa logmantasyon ki'n anmenn bidze Lofis Prezidan lo en sonm pros 71 milyon roupi. Ladan en sonm 11 milyon roupi an plis in ganny mete anba Goods and Services pour kouver depans transportasyon lokal e vwayaz enternasyonal, travay reparasyon e lezot. Adisyonnelman, depans anba proze kapital pour sa lannen i osi monte par 4.1 milyon roupi. Par kont, Lofis Prezidan in koup depans relye avek peyman saler par 4.6 milyon roupi. Malgre sa, Vis Prezidan in dir ki i konvenki ki sa lofis pou kapab delivre avek mwens travayer. Zis bann manm LDS ki ti vot an faver sa bidze. Wages in desann prensipalman parski nou'n tir trwa pos sekreter prensipal anba biro Prezidan. Nou'n tir kat pos special advisor oubyen advisor anba pos President's Office. Nou'n tir en pozisyon Secretary of State anba biro Prezidan. E sa in montre, in anmenn en rediksyon parmi sa 4.6 milyon roupi rediksyon, 1.9 milyon roupi. Nou'n osi annan en pti logmantasyon dan nou account staff, par kont, 904 mil roupi. E sa se prensipalman parski sa bann staff pou nepli anba Minister Finans, zot pou tonm anba nou biro. Bann fre pour vwayaz lokal, fuel e overseas travel, li in mont par 4.7 milyon roupi. Maintenance and repairs, li in mont par 2.3 milyon roupi. E minor capital, li in mont par 4.6 milyon roupi. Capital project, i reprezant 2.7 milyon pour en retaining wall ek en boundary wall State House, par deryer. Avek ranplasman bann, sa ki nou apel sa bann louver blades, sa ki ver dan sa batiman State House, ki 1.4 milyon. E malgre tou sa ki nou'n dir, ki annan bann pti logmantasyon, nou pe still fini sa bidze pour 2022 avek 71 milyon roupi, ki bokou pli ba ki tou bann bidze presedan. Lasanble in aprouv en bidze 133.1 milyon roupi pour Departman Legal pour lannen prosenn, sa apre ki bann manm in debat lo detay sa bidze bomaten. Bidze pour Departman Legal i an de morso, en morso pour Biro Attorney Zeneral e lot pour Biro Rezistrar. Pour lannen prosen, 2022, Biro Attorney Zeneral pou ganny 38 milyon roupi. Sa pour en logmantasyon 8 milyon roupi konpare avek larzan ki ekspekte depanse sa lannen 2021. Vis Prezidan Ahmed Afif ti rezim bidze Biro Attorney Zeneral. I annan 2.5 milyon roupi logmantasyon ki bann pos ki zot in fer provizyon 2021 ki zot pa'n pran, me ki zot in fer provizyon mentnan pour 2022. I annan osi 181 mil roupi logmantasyon akoz en account staff ki prezan pou baze dan AG's Office. E i pou annan osi en assistant principal legal draftsperson ki pou kout 500 mil roupi dan en lannen pour AG's Office. Sa i a fer sa totalite 3 milyon logmantasyon dan saler. Anba Goods and Services, ki li in mont par 5.4 milyon roupi, logmantasyon prensipal ladan se anba Other Uses of Goods and Services, e an grann parti i vreman pour rent. An plis ki sa, Biro Attorney Zeneral pou demar en proze kapital 76 milyon roupi an 2022, ki en pre sorti kot gouvernman Lenn. Evantyelman nou war en landrwa ki bokou pli suitable pour nou, akoz i o bor lakour, e i pou kapab pran nou tou dan sa batiman, lo de letaz. Zis apre deba lo bidze pour Biro Attorney Zeneral, bann manm Lasanble ti debat lo bidze pour Divizyon Rezistrar pour en sonm 19 milyon roupi pour lannen prosen. Vis Prezidan in dir ki sa pour en logmantasyon 3 milyon konpare avek larzan ki ekspekte depanse sa lannen 2021. Alafen deba, tou bann manm prezan ti vot an faver bidze pour Departman Legal. Epi, bann manm ti fer deba lo en bidze 6.1 milyon roupi pour en nouvo biro, Biro Curator. Curator, esansyelman, son travay se protez lentere bann dimoun ki nou apel sa bann absentees, bann dimoun ki propriyete konzwent, e zot vreman sirvey bann drwa siksesyon. Tou bann manm prezan ti osi vot an faver bidze pour biro Curator. E bidze Lafors Defans Sesel, SDF, en sonm 365.9 milyon roupi, in ganny sipor tou bann manm dan Lasanble Nasyonal. Sa bidze i mwens ki sa 591 milyon roupi ki SPDF sa letan ti ganny anba bidze revize sa lannen. Brigadye Michael Rosette ek son lekip ti donn lenformasyon Lasanble lo travay ki'n ganny fer pour koup serten depans. I ti osi eksplike ki bann rezon ki SDF pe demann plis larzan dan serten landrwa, tel ki reparasyon e fer maintenance lo serten son lekipman, parmi lezot. Mon tre pozitiv, sa bann kestyon lepase, se sa enn bann keksoz ki nou pe travay plis lo la, pour asire ki napa sa bann labi. Brigadye Michael Rosette in reasir Lasanble Nasyonal ki tou mezir pe ganny pran pour elimin labi dan Lafors Defans Sesel. Sa ti vin dan son reaksyon pandan ki i ti pe reponn kestyon bann manm apropo son bidze 365.9 milyon roupi ki'n anmenn devan Lasanble pour laprouvasyon. E nou, nou'n met an plas plizyer mezir pour anpese annan labi. Nou'n devlop bann polisi an se ki konsern bann store, pour kapab kontrol bann store. Nou pa war sa labi parey dimoun ti pe koze avan lo bann store, an se ki konsern manze ganny pran, nou napa ozordi. An se ki konsern telefonn osi, nou'n met en telefonn polisi an plas. E mon tre strik lo la, mon pe review, tanzantan mon pas lo la, nou review. Si nou war pa neseser, dimoun pa neseser annan telefonn, nou koupe pour anpes annan sa labi. Menm lo transpor, nou koupe bann kantite deplasman transpor, nou asire ki transpor pe deplase ler i neseser. I annan sa vot anba Coastal Surveillance Radar System. Lannen 2021 ti 15 milyon, e lannen pour bidze 2022 i 14 milyon. Apre nou annan en lot vot ankor, 14 milyon pour bidze 2022, li pour maintenance of Coastal Radar System. Eski sa surveillance system, zis pour li marse, i kout nou 14 milyon roupi dan en lannen? Apre pour fer son maintenance, i osi kout nou 14 milyon roupi. Pour le moman, sa bann radar i dan en faz upgrading, e enkli bann nouvo radar ki pou ganny mete. E i annan de konponan ladan. I annan son konponan pour fer li marse, pour transmet bann data, e apre i annan son konponan kot pour mentenir li, ki sa. Se sa ki fer i ariv sa de sonm, akoz nou pe servi satelit pour transfer data, ler nou pou fer li marse, e sa lannen nou pa'n servi sa larzan, nou pe anvoy li pour lannen prosenn, e se sa ki nou'n prevwar. Mills, mon war napa okenn alokasyon. Mon konnen pour dir dan lepase ti annan en provizyon pour zot, zot ti pe cater out avan pour meals. Epi ti annan provizyon konmsi pour zot fer zot prop demars pour zot, pour kestyon manze. Mon ti zis anvi en klarifikasyon si sa in leka, oubyen si sa zafer meal i tonm anba en lot head, pour eksplike anba ki head i pe tonbe. Manze, parey mon ti fer sorti lannen pase ki nou pou konmans fer marse nou lakwizin Coast Guard. E lakwizin Coast Guard i operasyonnel, i pe marse, i pe provide manze pour Coast Guard, pour headquarters. Barbarons pe prodwi son prop manze, son lakwizin pe marse. Zis Air Force ki pe cater out, pe pran manze avek en caterer outside. Tou larestan pe ganny cater par lakwizin Coast Guard, enkli Lakademi Ladefans. Lasanble Nasyonal ti an linanimite vot an faver bidze SDF. Lasanble Nasyonal in osi aprouv bidze 62 milyon e 52 mil roupi pour teknolozi lenformasyon e kominikasyon, DICT. En bidze prezante par son sekreter prensipal, Benjamin Shoppy. DICT i annan responsabilite pour enplimant polisi gouvernman dan teknolozi lenformasyon e i osi sa lorganizasyon ki formil regilasyon pour sekter telekominikasyon dan Sesel. Son bidze sa lannen i en pti lide an mwens ki bidze revize ki ti ganny aprouve pour sa lorganizasyon lannen pase. Dan vot apre bann klarifikasyon lo diferan depans ki'n propoze dan bidze, 25 manm ti vot an faver, ti annan de abstansyon. Lakour Siprenm in ozordi sarz en zonm Seselwa pour lofans lenportasyon en drog kontrole, konplo pour lenportasyon en drog kontrole e konplo pour trafik en drog kontrole. Dapre kominike sorti Biro Anti-Narkotik, sa zonm ki pa anploye, aze 45 an e ki sorti Les Cannelles, ti ganny arete Providence Mardi le 16 Novanm. Son lannmen, le 17, apre ki ti pas devan Lakour Mazistra, Lakour ti ordonnen ki i ganny rimann an koneksyon avek 499 granm kokain ki ti ariv Sesel atraver en parsel kot Kargo Enternasyonal Sesel e pli tar ganny sezi par zofisye ANB ansanm avek zofisye ladwann. Lakour in ordonnen ki sa zonm i reste lo rimann. E touzour dan en kominike, lapolis in osi konfirmen ki sa garson apele Cyril Antin, ki ti ganny raporte manke yer swar, in ozordi apremidi ganny dekouver prezimen pann dan rezyon Anse Royale par patrol konzwent ant lapolis ek militer ki ti pe fer loperasyon resers pour retrouv li. Lapolis in konmans en lanket detaye dan sa enn ka, an atandan letopsi pour konn lakoz son lanmor. E parey mon ti pe dir pli boner, sa de sispe, en zonm ek en madanm ki ti de o zofisye dan gouvernman an 2002, in pas ankour apre ki zot ti ganny arete yer apremidi dan ka sa 50 milyon dolar ki Komisyon Anti-Koripsyon pe fer lanket ladan. Enn ti en ansyen zofisye senior dan Minister Finans e in ganny large lo kosyon 50 000 roupi, e sa lot o zofisye in ganny rimann. Toulede sispe i sipoze repas ankour le 3 Desanm, zour ki sa trwa lezot sispe ki'n ganny arete dan sa ka pou osi repas ankour. Se avek eskort lapolis ki sa de lezot sispe dan sa ka sa 50 milyon dolar ti ariv ankour bomaten. Sa de sispe ti ganny arete yer apremidi kot zot, zot toulede ti de o zofisye dan gouvernman sa letan. Sa 50 milyon dolar ki'n disparet e ki Komisyon Anti-Koripsyon, ACCS, pe fer lanket ladan, ti en donasyon ki gouvernman Emirat Arab Ini ti'n fer an 2002. Alegasyon kont premye sispe, sa zonm, i annan pour fer avek bann tranzaksyon lavant e aste lotel atraver lakonpannyen paraetatik Cosgrow, ki ti propriyeter plizyer lotel. Se ACCS ki'n anmenn sa ka ankour e son avoka Tony Juliette in dir ki sa sispe ti annan konesans tranzaksyon finansyel ki en premye sispe ki'n deza ganny arete dan sa ka sa 50 milyon dolar ti pe fer atraver lavant plizyer lotel ki ti pour Cosgrow. I annan alegasyon ki enn sa premye sispe ki ti ganny arete Zedi pase ti pe servi en serten sonm larzan dan sa 50 milyon dolar pour aste sa bann lotel pour li menm e ki prosedir pour evalyasyon sa bann lotel avan zot ganny vann pa ti pe ganny swiv. Ozordi ankour, avoka Basil Hoareau ki ti pe defann sa sispe ki ti devan ziz, ti dir ki son kliyan pa ti konnen letan sa tranzaksyon ti pe ganny fer e ki ti'n ganny enformen selman apre ki tranzaksyon ti'n fini fer. Sa dezyenm sispe ki'n pas ankour ozordi, en madanm, ti en zofisye senior dan Minister Finans sa letan. Avoka Tony Juliette ti dir ki sa enn sispe ti'n donn lotorizasyon pour transfer sa 50 milyon dolar dan en lot kont aletranze. Me avoka Basil Hoareau, ki osi avoka sa enn sispe, ti dir ki son kliyan ti'n rod laprouvasyon pli o dan son minister avan otoriz sa tranzaksyon. I ti montre en dokiman ki dir son kliyan ti ganny laprouvasyon Minis Finans atraver sekreter prensipal sa minister sa letan pour transfer sa larzan dan en kont ki pa ti kont ki SMB ti normalman servi. Swivan larestasyon sa de sispe yer apremidi, Sef Ziz Ronnie Govinden in donn son desizyon swivan demann ki avoka sa de sispe in fer pour zot ganny large lo kosyon pandan ki Komisyon Anti-Koripsyon i kontinyen son lanket dan sa ka. Konsernan sa premye sispe, Sef Ziz Ronnie Govinden in deside ki pa pou ganny large lo kosyon akoz natir serten alegasyon ki annan kont li dan sa ka. Par kont, Sa dezyenm sispe in ganny large lo en kosyon 50 000 roupi. I pou bezwen remet son paspor avek lapolis e tou le semenn i pou bezwen raport kot kordgard Beau Vallon. Toulede sispe pankor ganny sarze. Apre en lazournen ankour, Komisyoner Antikoripsyon, Me De Silva, ti fer en deklarasyon avek lapres lo sa ka sa 50 milyon dolar ki devan lakour depi semenn pase, letan sa premye de sispe ti pas ankour. Nou lenvestigasyon i zis. E nou, nou pe fer sa ki nou pe prezant lakour, i bann ka, bann fe. E sa ki nou pe prezante. E nou, nou pe swiv lalwa. E nou, lenstitisyon ki endepandan e ki fer nou travay ek lentegrite, e nou pa en lenstitisyon ki partizan. E mon le fer dimoun byen kler pour dir sa i en case ki byen konpleks. Alors, dan nou letan, mon ti toultan dir, mwan, mon dimoun ki petet pli pasyante dan Sesel pour sa 4 dernyen lannen ki mon dan lenstitisyon. Sa bann staff, zot ganny siporte avek bann eksper ek bann spesyalis ki annan sa leksperyans regard bann ka koripsyon. So, mon le ki nou pep i konpran sa. E nou, nou pe swiv lalwa, e nou pe swiv sa bann fe ki annan devan nou. Madanm De Silva ti fer selman en deklarasyon e pa'n pran okenn kestyon zournalis. Tou le senk sispe ki'n deza ganny arete dan sa ka 150 milyon dolar pou bezwen pas ankour le 3 Desanm. E dapre lenformasyon ki avoka ACCS in prezant ankour, i annan plizyer temwen dan sa ka sa 50 milyon dolar e i annan lezot dimoun ki pou osi ganny arete. E aprezan nou pou retourn lo sa interview ki dirizan parti United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, ti donnen bomaten, kot i ti pe donn son reaksyon lo bann devlopman ki pe annan an relasyon avek lanket ki pe ganny fer ant disparisyon sa 50 milyon dolar ki Sesel ti ganny kado an 2002. Petet kestyon, Dokter, la ki tou dimoun pe demande, akoz ki ou gouvernman, letan ti o pouvwar, konmsi pa ti met lanfaz, met lanmen lo la pour ganny li o pli vit posib, parey ou pe demande la? Depi 2018, Prezidan Faure ti demann en envestigasyon lo la, enkli lo COSPROH, ki in pran preski 2 an pour sa komisyon pour kapab donn en rapor Prezidan, e sa ti zis avan eleksyon Oktob 2020. So, i pa en kestyon in mank lavolonte, me plito i en prosesis ki'n pran en pe letan e ki'n kontinyen. In kontinyen apre eleksyon par nouvo gouvernman. Parti United Seychelles i pe ganny akize toler en pe sa bann keksoz. Me se zisteman akoz nou'n fer sa deklarasyon pour montre ki United Seychelles, anba mon direksyon, i pa enplike ditou dan sa bann zafer, e definitivman pa pou toler bann keksoz parey ki, si korek, pa oubliye ki annan en ongoing investigation. Alor nou pa kapab pas zizman avan ki ziz. E baze lo sa ki ziz i dir, then nou ava pran en pozisyon. Petet la ki ou, konman lider parti US, ou annan pour dir avek petet bann lezot dimoun ki'n involve dan sa disparisyon, petet ki dan ou parti. Non, mon pa pou enterfer dan sa envestigasyon. Mon konvenki ki Madanm De Silva ek son lekip i annan konpetans neseser pour zot met lafen avek sa envestigasyon o pli vit posib. Bann dimoun, zot ti travay dan gouvernman, parey plizyer lezot dimoun ti travay dan gouvernman, Vis Prezidan Afif, lot, lot, lot. Me sa bann dimoun, so far, napa personn ki'n en manm United Seychelles, ki swa en manm ordiner, ouswa lo son komite egzekitif nasyonal. Ki pozisyon United Seychelles lo sa rimer koudeta? Koudeta, Prezidan li menm li in vin eksplik tre kler ki sa skandal 50 milyon napa nanryen pour fer avek okenn koudeta. Parey zot ti pe sirkile lo rezo sosyal ki nou, nou pe plan en koudeta. Mon krwar nou ava fer kler ankor enn fwa, e nou'n deza fer sa deklarasyon, ki United Seychelles pa krwar dan en koudeta, E United Seychelles i le dir ki pou napa ankor koudeta dan Sesel. Sa bann dimoun ki mont lo Facebook, ki vin dir tou sort keksoz, zot bezwen konpran en keksoz, ki sa bann kalite piblisite i pa bon pour nou pei. Ou annan okenn mesaz pour bann siporter US letan zot pe swiv sa sitiasyon? Nou pe dir avek Seselwa an antye ki nou siport sa demars ki pe ganny fer. Apre tou, i en demars ki'n konmanse par nou prop gouvernman. E bann siporter, nou demann zot pour reste kalm. Sitiasyon i konpletman anba kontrol e napa rezon pour okenn panik e ki nou bezwen vitman remet nou konsantrasyon e zefor pour sansibiliz dimoun e rezoud bann problenm ekonomik ki pe afekte nou. La ki ou annan pour bann dimoun ki annan fizi avek aminisyon kot zot ki pa ankor anmennen pour rann, ki ou annan pour dir? Ou pe demann mwan en lopinyon personnel. Ou konnen, ti annan en amnesty ki ti ganny anonse par Prezidan de trwa mwan pase. E ti annan zis en lorganizasyon ki ti retourn fizi. E sa sete United Seychelles. Nou ti annan nou en SLR Belgium, e nou lenformasyon ki nou annan, se sel lorganizasyon ki'n retourn sa fizi, se nou. Savedir nou, nou napa lentansyon, nou napa lentansyon stok fizi pour fer nenport kwa. E vi ki annan sa amnesty, e ti annan sa amnesty, e vi ki ilegal pour kit fizi se ou, United Seychelles konman en parti ki abide par lalwa, alor nou pe demann tou dimoun pour respekte lalwa. Tou dimoun san eksepsyon. Ou'n demande ki lazistis i ganny fer dan tou sa ki pe ganny fer la. Petet eski ou annan okenn dout, eski US i annan okenn dout petet ki i annan serten manboulouk petet ki pe ganny zwe? Non, non, sa i en deklarasyon zeneral. Nou pa konn detay sa envestigasyon, me i en deklarasyon zeneral kot i nou swe ki tou keksoz i ganny fer byen e dapre lalwa e konstitisyon pei. Madanm De Silva ti dir ki dan en previous interview ki ansyen Prezidan René in fer serten deklarasyon. Eski parti US i okouran kwa ki Msye René in dir? Definitivman non, e parey ou konnen, Madanm De Silva li menm pa'n zanmen fer sa dokiman vin piblik. So, mon pa krwar i annan en dimoun apard ki Msye René e Madanm De Silva ki konn konteni sa let. E se lo sa not ki mon pou termin bilten pour sa Merkredi swar. Pour la, mon a dir ou orevwar e pas en bon sware.